Hola amigos de YouTube, este es un tutorial para la canción Melina de Camilo Sesto. La canción comienza con un intro. Vamos a explicarlo a detalle. Para la primera parte, que sería, empezaríamos en la segunda cuerda, en el traste 10. En la tercera cuerda, 12, 10, 9. En la cuarta cuerda, 12. En la tercera cuerda, 9, 10 y 12. Entonces sería, lo toco más lento, sería. Y sería entonces. Bueno, para esta segunda parte voy a hacer. Que lo primero que voy a hacer en la segunda cuerda, voy a dar el 10, voy a hacer un martillo en el 11 y luego un pull-off para dejar oír el 10 otra vez. Entonces sería. Y luego en la tercera cuerda voy a hacer 12, 10 y 12. Entonces quedaría. Lo hago lento, sería. Más lento. Y para esta tercera parte voy a hacer. Que aquí sería fácil, haría 10 y 11 cuatro veces. Para la última parte voy a hacer. Aquí haría 9, 10, 9, 10. Y luego hago 9, hammer, 10. Y dejo ir el 9 con un pull-off. Sería. Luego voy a hacer en la segunda cuerda 11 y 10. Y en la tercera cuerda 12. Entonces me quedaría. Lo toco más lento, sería. Lo toco todo lento para que vean cómo sería. Empezaríamos. Y ese sería el intro de la canción. Los acordes que voy a hacer aquí va a ser, en realidad son los que tiene toda la canción, re menor. Puedo también hacer este re menor en el quinto traste, sol menor, la mayor y la séptima también. Entonces la canción empezaría. Aquí el ritmo de la canción es un vals. También puedo hacer un ritmo que haga una percusión semejando al bajo, o puedo hacer también dos percusiones, que sería. Ahí ustedes escojan la que mejor les convenga. Yo les sugiero pues la del bajo porque es más acertada con la canción. Empezaría. Tran tan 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 tan. Y ese sería el intro de la canción. Vamos al siguiente video en el que empezaríamos a ver la primera estrofa.